Пирӗн тепӗр репортаж геройӗсемшӗн спорт пурнӑҫ тӗллевӗ мар, чун киленӗҫӗ. Вӗсем професси пӗлӗвӗ илеҫҫӗ е ӗҫлеҫҫӗ, пушӑ вӑхӑтра вара кӗлеткене пиҫӗхтереҫҫӗ. Апла пулин те ҫамрӑксен спартакиадинче Олимп вӑййинчи пекех хӗрӳ туйӑмсем хуҫаланчӗҫ. Ҫакна Татьяна Воронова ҫирӗплетме пултарать. Ишесси, рок-н-ролл, парус спорчӗ, кӗрешесси, гандбол. Ҫамрӑксен спартакиади 41 спорт тӗсне пӗрлештерет. Ӑмӑртусем тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тӗрлӗ регионта иртеҫҫӗ. Ирӗклӗ кӗрешекенсем финал тупӑшӑвӗсенче вӑй виҫме Чӑваш Енре пуҫтарӑнчӗҫ. Ӑмӑрту икӗ куна пычӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар 39 регионти 183 спортсмена йышӑнчӗ. Пирӗн тӑрӑхра мат ҫинче кӗлетке вӑйне виҫме килӗштерекенсем йышлӑ. Тӗрлӗ ӑмӑртура куллен палӑраҫҫӗ вӗсем. Хальхинче те тӗрлӗ виҫери пилӗк кӗрешӳҫӗ Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗ. Вӗсем пурте малтанхи тапхӑра хыҫа хӑварса финалта кӗрешме тивӗҫнӗ. Еремей Сергеев тупӑшӑва тӗплӗ хатӗрленнӗ пулин те ун тренерӗн пӑлханма сӑлтав пулчӗ. Канашри кӗрешӳ шкулӗн вӗренекенӗ иртнӗ тупӑшура урине амантнӑ. Апла пулин те вӑл пӗтӗм вӑйне пухса Ханты-Манси автономи тӑрӑхӗн спортсменне парӑнтарчӗ, бронза медале тивӗҫрӗ. Паян вара кавир ҫине хӗрсем тухрӗҫ. Виктория Александрова кадетсен хушшинче Европа тата тӗнче шайӗнче иртекен ӑмӑртусенче темиҫе хутчен те призер пулнӑ. Паян та вӑл Мускав хӗрӗпе кӗрешсе ылтӑн медаль ҫӗнсе илчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Воронова, Георгий Кривошеин.